tujifunze vijana ambao tunaofanya nao mahusiano, tujue kama kweli ni upendo wa kweli ndio wanao kwetu ama ni upendo wa namna gani. Na nikawaambia hivi, kijana ambaye anakuambia kama hauitiki mkwe mnafanya naye vile vitu vya kufanya vya kugusana gusana, manake haumpendi. Mwambie hii ni kipimo ya kuonesha kwamba huyu hajanipenda lakini amenitamani. Mnanisikia? Akiwa tu wa design hiyo, jua huyu hajanipenda, amenitamani. Unaanzaje kula embe na wakati bado mti unajaa maua? Inawezekana? Subiri maua yakomae, embe ichomoze, alafu utakula embe. Na wengine wafie leo walishakuwa sama avoka, zile avoka za ese. Mnazijua zile? Avoka ya kionjo. Huyu anakuya anamkanyulia. Huyu anakuya anamkanyulia. Esikia avoka yenye wanaonjaka. Nani mwashaenda kusoko anaenda uza ile avoka? Ase mimi nakuya tu niuze ile yenye wengine walisha. Ulishakaona huyo mtu kabisa? Mimi sijawahi kumuona, sijui kama wewe umewahi kumuona. Inabakiaka pale. Ndio utaona umeishi miaka ngapi? 25, 30, 10. Samu ya shangazi yangu alishaka niwe bakuli. Ashakuwewa wewe peke njoo ushakajiwewa juu ushajifanya avoka ya ese. Désormais msikuwe tena zile maavoka, mimi mkuwe biskuit. Hauwezi kufungula biskuit na hauyapana 200 francs wala 500 francs yako. Mlishaona ule mtu mwenye anaenda uza biskuit anasema bo, nifungule kwanza nione gisi viko kisha njoo ndapana nini? Mzee huko na butiki. Nikikuya pale kweli utanifanyia vile? Kwa nini wewe unakubali wafungule biskuit na wayakupa franga? Wajikutana kama biskuit haiko vitamu nini? Atapana franga? Mkuwe mabiskuit, msikuwe maavoka. Na cha ajabu utashangaa unaonja hii lakini unauza hii. Eske hii njoo hii? Nini nilikwambia kama hii njoo hii? Yenye ulionja haiko njoo yenye ulibeba. Eske haiko kutudanganya, wanatudanganyaka lakini. Na niwaambie wale wanaofanya biashara hii, wanaangaliaka ile avoka yenye iko na ya utamu. Anaweza enda anakamata hata ya mwenzake, akiona mwenzake njoo iko na makategori za bia, anakamata ile ya mwenzake, anaifanya yao njoo ikuwe kionjo. Uongo ukweli? Anakupa ile ya kuonja, kisha wewe unauza zile zake zingine za maimai. Unaenda komea kule